Is even lumen Stair, agus a bheith fólam fa na daoine a bhíon, rudaí a tharla agus na rudaí a bhíon blianta fada ó hin. Inniu beimiid ag géirí ar Cúrsaí Ama, ach bhfuil sagad nach raibh clog nó uradóir ar fáil ag na daoine sa teanam. Bhfuil sagad go dé dúsáid siad. Mai thu, Clog Gréine a bhíon. Bhfuil sagad go dé tá gceist le Clog Gréine? Arca misionis go dé a bhíon. An Clog Gréine. Bata a bhíon sa talú. Agus thosaí siad a buint úsáid is Clog Gréine thart fa 3,500 bliain ó hin. Bhí an bat sa talú agus bhí sca fada ag chat ón wata ar maidí, ag brath ar chlárú an Gréine in sa Stair. Dírí sé níos gurda ag man le, agus dírí sé níos fuide sa trúna a rís. Sin an dói ar ibriú na daoine ama cén tam a rian le a bhíon. Saolaí sin. Nis arcamis ar pobail éagsúla a dúsáid an Clog Gréine. Bhfuil tú ré? Le táiseacht an seo bhí na Héagiptaí agin. Agus war na Héagiptaí 2,500 bliain roimh Christ. Chudí an Clog Gréine lá amana ibre a thuas agus iad ag tógáil na pyramidí. An bhaca tú na pyramidí roimhe? Inta. Cé eile atá agin inis? Seo iad na roinaí. Agus war na roinaí 625 bliain roimh Christ. Tamil inta fada ó hin. When siad san isidis an Clog Gréine, le cudí leo amana tionóil a agraí. Inta simú. Agus cad faoi na manaí lua ar an atha, a bhí an sa séú hís, sin 500 bliain inné na Críostaíochta. Chudí sé leo a gcuid badreatha a rá ag an am cheart, sin an fear úsáid siad san é. Agus inis na hincí a bhí an sa dara hís déag, ar gorthaí an sin. Chudí sé leo am cheart a réine han plandaí a chur agus baraí a winch. Nis tá amlíne agam, agus bhhaillamsa na pictar a chur in san áit ceart ar an amlíne. Mai go leor, cé hiad an grúpa a bhí an 2,500 bliain roimh Christ. An ceann leat? Na Héagiptaí a bhí an, agus iad a géirí na pyramidí a thógáil. An sin cé a bhí an 625 bliain roimh Christ. When siad san isidis an Clog Gréine han amana tionóil a agraí. An ceann leat? Na roinaí a bhí an, mai thuúthaíonn. Agus cad faoi an grúpa a bhí an 500 bliain inné Christ. When siad san isidis an Clog Gréine le cudí leo an am cheart a réine han na padra a rá. Sin na manaí lua ar an atha. Agus ag deireadh arís tá na hincí agin, a bhí an sa dara hís déag. An bhuairtí iad a le leomán sin? Mai thu. Mar a dúirtmid, when siad san isid as Clog Gréine, ach sa lá tá aniu an tá clog difriúil agin agus uradóir difriúil agin. Beidir go dtí go leat sa taide a dhéanamh ar grúpa eile sa teanam a bhfuil isid an Clog Gréine. Ar gur lína agus faoi ama cén feadh ar úsáid siad san é agus cén dóigh ar chudí sin lá cumadh.